Igrati se, učiti. Igrati se i učiti istovremeno. Kako? Naučno je dokazano da ono što je doživljeno daje najbolje rezultate u zapamćivanju i učenju, a igra je doživljaj, zar ne? Za zdravo odrastanje dijete treba više od hrane, treba pažnju, socijalne kontakte, smijeh, a to se najlakše postiže igrom. Gdje naći ideju za igru? Kako uskladiti vrijeme? Kako učiti kroz igru? Odgovore na ova i druga važna pitanja o tome kako pomoći djetetu da uči kroz igru, da razvija jezik, govor, možete pronaći na radionicama i u knjizi pod istim nazivom. Učimo, ma ne, igramo se. Igrom se razvijaju kognitivne sposobnosti i emocionalna inteligencija. Zato igrajmo se da bismo učili, da bismo njegovali dijete u sebi i da bismo bili uspješni i sretni. Da, dobro ste čuli, sretni. Da učimo, ma ne,